Kingdom TV nkaba ndabaramukije mwese ndabifuriza igitondo cyiza mbese n'umugoroba mwiza biba n'umwe wese arabe kino kiganiro ni mwica kiganiro mukunda cyane Burundi Talent Show mukaba mugiye kugishikirizwa na Ingabire Cresta twaje muri concert ya Justin grand pianiste asanzwe azi hano mu kira gisagara ca Bujumbura akaba yari yaratumiye abatumire benshi abaririmbyi bakomakomeye cyane akaba ari tugiye kuvugana uko ibintu byagenze. Mushobora kwidondora ko baradukurikira. Nitwa Kelly Wizeye. Twagomba kubabaza muko muraririmba mwabonye ibintu ari sawa hano muri concert. En fait ibintu bimeze neza turashima uko biri kose naho umenga bimeze neza cyane bivanye n'umuyaga nkuba uhari ariko turashima Imana ko biriko biragenda byose ibintu bimeze neza. Hari abakobwa benshi usanga bafise amasoni yo kuvuga ati koma jewe noshobora kugenda imbere y'ihanga rinini kugira ngo nshobore kuririmbira Imana yiwanje. Hari abakobwa benshi usanga bafise iyo defo wo bahanuriye. Bon icyo nabanura kwanza premièrement icambere birasanzwe cyane ariko kandi ntivyoroshe kubera ko hari ikintu burya Imana iyo yaguhamagaye kandi ukaba ufise confiance en soi ukavuga ati jewe ndemeye ko Imana inkoresha ico kintu cyo cambere uvuze ati je ntegereza gutsinda ubwoba nkakora ico Imana ishaka ku buzima bwanje bien sûr que oui birakunda cyane gose. Bon ico no hanura hanini ni kumva ico mwe yera kubwira hama no gutsinda ubwoba nico kintu cambere gikunda abantu bakora ibitagenda neza ariko cyane ni gushira mbere mwe yera niwe dushoboza gukora ibintu bidakunda Ok, merci beaucoup Kelly. Iyo uri uririmba kugira ngo ushike kuki uririmba kubera iki? Ok, premièrement impamvu ndirimba ni ikintu kimwe je gituma mbasire neza yuko hari umuntu ashobora gukwakira igitangaza ciwe mu gihe ndiko ndaririmba parce que ijambo ry'Imana rivuga ngo niyo dushoboza gukora ibintu bidakunda. Amen. Bisigura ngo iyo ndiko ndaririmba ndiza nta gikiranya yuko hari umuntu adafise amahoro, umuntu adafise umunezero, umuntu atarakizwa, umuntu afise ikibazo c'ingwara ashobora gukira exactement kubera ko n'Imana ikorera muri jewe. None nagomba kubabaza kandi none iyo muriko muraririmba mukabona umenga ishengero ntiriko rirabakira neza muca mwifata gute uwo mwanya mwisanta gute? Bon je nibaza ko problème atari umuntu aba ariko araridinga ego hanini birakunda gushika ariko nibaza yuko tudakorera kubigenda neza n'ibitagenda neza. Hari ikirere kimeze neza cyangwa kitameze neza tugiroza guhimbaza Imana uko nibaza ko biba bivuye ku mutima gusa w'umuntu ni ka ikunda gushika ariko hamwe nico umuntu yabara yaratahuye ni ibintu bisanzwe cyane. None Kelly washobora kuririmbira abariko baradukurikirana ugacisha ko gatonya nta kibazo ndibaza. Nukuri umutima wanje uravyemeza kuera ni wowe hari impamvu igintera guca bugufi nkaririmba indirimbo zishimye. Merci. Urakoze cyane Kelly. Bakunzi ba Burundi Kingdom TV turagomba kubikebanura nkabashimiye umutumire wanje ndagushimiye cyane Kelly. Shimiye gose. Sa murakoze. Merci. Bakunzi ba Burundi Kingdom TV turi kumwe kandi n'undi mutumire ku mazina mwitwa bande? Nitwa Cresta Ntware. Okay, batubwira yuko turirimba abantu kubagakogwako nta musuri uraririmba uvuga ati reka ndirimbe kugira haba hari abantu baboshwe mu ishengero tuba tubizi nta musuri agira iyo ntuzenya iyo vision. Normalement the main vision nuko l'église parvienne yo kuba abantu bujujwe hama uko baje ntibataho uko baje ariko batahana ikindi gicapu c'ubuzima bwabo encore plus bashobore gukira nkuko mwabibajije mu kibazo. Exactement. Okay, none nagomba kubabaza none mu gihe muko muraririmba mukabona umengo abantu siho bari umenga barakanye
directement muca mwiyumvira iki? Normalement biravana na atmosphere ihari, biravana n'ikirere gihari kuko carrément murashaka kubona yuko ari igihe umuntu ashaka kuririmba and then nta n'uri ko arasuiva l'atmosphère ugasanga bose baricaye soit bamwe kuri telefone akagira iki, ariko je nagiye gusanga hariho inoze comment dire, hariho ibanga rimwe nuko ivyo ushaka yuko abantu bicara mu ishengero babamwo banzuyemwo exactement na wewe. Nimba wowe mu ishengero wicara iyo hageze gushima Imana ukicara ugafata telefone yawe cyangwa ukicara ugatekereza exactement récolte uzoronka nawe uzoba uri kurakora. Donc ça veut dire ngo igihe cyose uzoba uri kurakora ikintu kanaka nk'umu artiste gospel uri kurahimbaza Imana ugerageza kwikomporta de la même façon ushaka ko abantu bashobora kuba bo kwitwara. Ego, c'est exactement ça. Sawa, none ntagomba kubabaza kandi mwatubwiye muri abaririmbyi, nagomba ndagusabe uririmbire ariko baradukurikirana, nabonye uratwika vraiment. Sivyo imbeshere, sivyo? Nagomba rero ndababaze ko mushobora kuturirimbira. Oh God, okay. Lord, arangunda kadanyitayeho umusiko bundi jewe ndamuhona ntabwo aribyo numvanya abandi umusiko bundi jewe ndamubona. Haleluya. Bakunzi ba Burundi Kingdom TV, murabona ko Uburundi buratunze, Uburundi bufise abanyetara benshi. Okay, uraturirimbiye mu Kirundi, washaka kuturonkera akaririmbo mu Gifaransa canke mu Congereza kugira ngo ushishikare uteramisha abariko baradukurikirana. Ja, mu Congereza. Icongereza, Igiswahili canke Okay, turabe. You're too faithful to fail me, oh Jesus. You're too faithful to disappoint me, Lord. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. Wow, très bien. Ah, none Kevin, umenga ufise ijwi nk'abakobwa? Biravana n'igihe umuntu aba yatangiye kuririmba. Par exemple, hari umuntu kandi twese turazi ko twese tuvukana amajwi atandukanye. Hari igihe umuntu ashobora gukura uko avuga niko bariko aririmba. Siko, par exemple, mushobora kuba nimba sinzi ko babibona, hari abantu benshi tumaze kubona benshi nk'aba Jonathan McReynolds, iyo bariko aririmba afite utuju turi piquant, genre turi piquant, turi hejuru cyane, urumva? Mugabo hari abandi nk'aba God twese tumenyereye, God SMS. Ego, mugabo atarikira umwe muri bo, ariko quand même urumva ko ijwi giwe hejuru ntirisika. Tuma ari à l'aise iyo muri yo voix iri basse. Hari n'abandi usanga baririmba bumva bagiye cyane gose iyo bari mu voix ig. Mugabo nuko nshaka kuririmba like ama voix basse, mugabo c'est pas genre every time. Ego, netagomba kubabaza musanze wewe ugiye guri kuririmbira buri va iri hejuru cyangwa ugiye guri kuririmba voix basse? Bon, kuri jewe de mon côté, hein. Ego. Dakunda hejuru mugabo atari gose. Ya. Atyo, hejuru atari gose kandi encore plus umva turi mu ishengero. Uriko aririmba ntucuririmba ibijwi byose bigize bikubita. No, so, ego. Nuko donc umva uririmba solo n'abantu muri ko mugabo ndakunda ijwi ryo hejuru. Twabyumvise cyane abo twari kumwe, hama turagushimiye cyane kubona witavye ino interview yacu. Murakoze cyane gose. Bakashaka gusezera ko wadukurikirana. Merci, hama mubandanye mukurikirana ino TV. Ni nziza cyane gose, ni Burundi Kingdom TV. Mubandanye muyikurikirana guys. Mugahomba, it is yours, it's on you. Ego, bakunzi ba Burundi Kingdom TV,
nkaba ngomba kubasezera nongera ndabibutsa wowe utaragira subscribe comment ndetse na share ugende ubwiye kugira ngo ushaka kubona amakuru mashasha muri Burundi Kingdom TV. Ciao.